Hello, Nana, oi, neng tamo rongno khumla, ko budbani horowo angnu kudu. tangne budbar. Akhir bud, enggak hingke, iko selama sanggainya anu sapayu, anu moharani ni bungba mangsi punuka. Tay raja ni mungui sokdi, dosta kai sokdi hnui. Sairu. Tahu siang solong kendro basa nai sin parang, ani parang ke gogon sodar para. Ke, kene je thaiboro, ang basanya bono usairi rohoka. Moras ni bo sak sori hamano. Enggak hingke, iko nitai beban udarangan ni sata ko ana seg joratin sama to sawo. Kai tahu je Nana, ungora koka bahai, je Raskumari hin samani. Moharani ni mungui. Moharani. Moharani ni mungui samani apa? Moharani mungui nya anu bo musi phunung mani ba. Belane wana masingsa abo kubude ereng tamo sasinai khoroksa nana chuna kolkai saka bini emango khoroksa chala duibar nukjagi cyclangka norok buba grani kaham nayo te tiprasa dofano phiogna muchungke dojona moharani mongnawi o mas kasyaono mombati bai dupkati sogdi te buba grani bagibo o mas kasya mombati bai dupkati sogdi sudo o mas kasyano aboni yagulo buba gra kaham kereng tongke norok jotoni bagi kaham sal kaham jora tubunai norokni buba gra ani o kok joto tiprasa lukono pirdi emangni khoroksa sala o nanano atike duibar emango nukjagi cyclangka abono sanathangi belani wana singsa abokai imang same to same tangge joto tiprasa lukuno nukna nangkana chini wan sumate abono sanai buba kara agini simi kasekok site omani ang ani tiprasa dofano kono dino chanak thokokya ang kubuni lama kubui borok salja keplai engnai jodi ang hamya khlaima tongke kusuk sagani motai anu kono dino map khaigilak joto ani bagi kusuk sagani motai naikhlai nasik tongu buba kara akok agini simi samani tongu okongno wan sugui nake agi nana thaguno sama khanawo khoroksa raja eba buba kara henkai motani soman motani phan manjak hnei abo haikongno baksa bisas khaibo tongu haibona angle bisas khayu ab bagite tinite jora jotoni emango motani mang engai same to same buba krani bagai emango nukjake kok birma kalakhena belane wana ma singsa phadinge chingtabu onana bini emango tamakok sajak bahake achla nukjak abor kahme saiman leina abagai nor jotona a secret library channel party jora kahme naiti buji manai video channel sekarang kasih kok sanai boba kerana hamsagi tongki boba kerani bagi kaham nayo hinkai o video no nini gana ni lukono share kadi abuno nuke joto tiprasa kaham hamya saiman thung joto no motani thani palke suri khulom lain tini nismi tangi hinkai jeng nayo tini boba kera jeske pono kaham se engna nango Segang sini mungsanai on nanani mung engka ruposiri dewarma kami sutarmura area ni gogon sordar para padi tabuk on nana bini emango jini boba krani bagi tamohni kok sasaka abono kahamge saiman lain Okok engka election board ni segang 15 Februari ni horo thupro on nana bini emango khoroksa salabai phai sapai jaka norok saiteman o hani boba kra sak hamya bari tomani te tiprasa topa gluk tomani norok nugide tong abagai angtini nono kase kok cyclangnai neng joto tiprasa no ani okok no pirdi imango achalani atikong no khanai on nana kase kok singka tamokok sadi angje mansak nini kong no pirnai Abuni olokai a imangni chala kaisa jaga total 10 jana moharani rongni mung sei phonugi saka o 10 jana moharani mung nawi 10 ta mombati be dupkati sokladi te logiwa bubakrani mung nawibo mombati dupkati sokdi tamani hinkai joto tiprasa abahai khalai tongki bubakrani sakbo kaham tongnai te norok joto tiprasa ni bagibo ketal sal jora kaham phainai hakemang norok o mas kaisa jorate 10 jana moharani mung te bubakrani mung nawi mombati be dupkati sokladi bubakrabo sakhamnai te nor ni dopa datino buskang sala phiok janai abo hake on nana bini emango khoroksa salabai cyclang jaka abuni next day 16 February salmari kai on nana boot rina thangti phati je borok malayo jotono bini emani kok pirka mane jotono mombati be dupkati sognani emani kok saka je bini sinija borno plus sutar murani candidate basanai bonobo a boot rima salom malai emani joto kobi kok sai rohorka hinei on nana chingno saka phiaba on nana bini je mansa kana kini lukono kok pir thani kase
kok simi pirimalia abo hinkai dojona moharani rongni mung sanani pogi thangjaka tangi hinkai o imango khorka sala sei phonukmani abono porna renglia o nana abake jotona mombati bai dupkati songnale sawi rika a dojona moharani rongni mungle saimalia o nana abo hake a sal jora lai tini 18 February engkha ba tini achuni imango a chla tesha nukjake o nana no kok singka berima neng tabu phano ani kok joto tiprasano tangi pirya tangi saya a jora o nana saka angbo ani gana gini tonai luguna jemanchak sakai mane kok pirkha te jara haksal tongnai borno simi kok saimanya eba kok pirimalia o nanani ati kongno khanai emangni atla tewesa saka dojona moharani rongni mung nawoi te bubakrani mung nawoi mombati dopkati sogdi bubakrani sak datina hamnai joto tiprasani bagibo ketal sal ketal jora phainai ani kongno joto tiprasana kok pirdi emangni atla tewesa o nanano ati kok sai kemai thanga hinke asuk jorati jeng saimano o nana khoroksa chalabai bini emango duibar phai sapajaka jini bubakrate dopa phiokjana kok abake tiniti salo o nana chungbai kok dukti kerenge bini emani joto kubi kok chungno share khakya abono khana joto tiprasa palke tinini siming surilai khulumnai hne pathek phachingo chung tese chikoncha kok repeat khai kahamke norno bujirnai o nanani emango khorcha chala wani eba duibar nukjake saikelangka norok dojona moharani mung nawoi mombati dupkati deli sogdi o mas kasha te bubakrani bagibo mombati bai dupkati sogdi o mas kasha no tinini siming sogdi tamoni hinkai norok ati khake bubakrani tabuk sak hamya ang tomoni bini sak sori datin hamnai te joto tiprasan bagi buskang saljora kaham phainai okongno wan suki joto tiprasa mombati bai dupkati sogdi hinai wani eba duibar sasaka khoroksa chalabai o nana bini imango amsuk jora khana jotono kilar kahamge buji khana hani jeng wansugo paithego abono sajinai bubakrano hamsake bini sak sori kaham khalanya musungke o video no share khadi joto tiprasa nogi semantong logi baksake bubakrani bagai surui khulumlane tini ne siming tamani hinkai a sal a jora ganai phakia bubakra agi chirgi samani tongo ang kathang tongsak ani dophan bagai mungse ri kalangnai eba tiprasa dophani bagai permanent solution rui kalangnai abo hai kok samani a jora ganoi phaitongka tabuni o jarano nasiki nugui tama sajinai joto lokono imango same to same sajak tongo mombati bai dupkati sokti hne tei a imang kuboita angno ereng de angno jorase kok sajinai sudu asana sanai bubakrana hamjake bini kahamnake o video no share khadi jeng tinini siming chini bubakrani bagi tam hindu tam christian jotono palki suri lane eba khulumna sinai pathak phachingo tai kese chikoncha kok angkha abono ani thaniwo hindu dharma christian dharma hone mungsa kare ani thani joto dharma na ek ang joto dharma na bishas khai hindu dharma na ang bishas khai christian dharma na ang bishas khai hello e nana oi neng tamo rongno khumla o mona shahoro mone call khimani aboni bagai no sanani hini hamani ai khanke ko budbani horowo angnu kodo o thangne budbar aike bud gahinke iko selama sanggainya anu sapayu anu moharani ni bungba mangsai phunuka oke ang narigi maliata English bai sima ba ke ko monbati 10ta dukati 10ta sokdi moharani ni mungui tai raja ni mungui sokdi 10ta khai sokdi noi sairu gainke akhenge ang bodrnani thanani sakang angri ang ani khang sokoi thaka kite parabo ang bebangno sairaka sokbai di hinai getai sai tau siang solong kendro ba sanai sin parang ka ani parang ge gogon sodar para ge kene je thaiboro ang basanya bono usari rohoka ang tole imango hake nukha sar iko aba hake sok di hini sadi ninge sairi rohoka ngangke tini sai han hai sabai piu ga te wasa ga brima nang tam sai ko da bunyo ke ang to para ka sa jorti chi sako kemne moharas nobo sokdi khandi e hai hini sata ko ano ano samani ke mohade basen sapayo ano dino tini sapayo makabo tini horo hai sabai piu khata brima nang tam bunyo sai ko da ni no kan jorti kang para sakang kang buni para piri sai malia bla Ngake moras ni bo sori hamano ngake iko nitai bebang udarangan ni sata ko ana sek joratin sama to sawo ngate tini sana nge sabsa tini sabai pina bo hanyo jalan sabai piu ta no asala ka normal khaje phai mane
kun rok Normalnya mahadep, ge iko isonjare yang bo iko mabai mahadep na ngo pusi tong la. Kan ge ko mano ai ko ma ko no mahadep no pasai sapai kata ko. Ano hai ko wani sajama kala kata angke abudban horakan adino sasukano cha mukta ge angka thuimali amo ayung buyung dati na pasanya lepa pusa khalanya dukati mon bati itu kui musuhnya soko ya konya ang putra na thang kata kya perkeni det pai punong kaya ang boy malanya ang bono sai rahoka bo sama sawan na ti ge para wote beri rama usaka ge te sai de bai asu jorate intani kai tau je nana ungora kokha bahai je Rajkumari hin samani i Maharani ni mungui Maharani ni mungui samani ba Maharani munggunya anu bu musi punung mani ba ang bapor ina burung liya ba sai bu malia ba hawa si punuk tako ge Maharani munggui dojona munggui hinta ge Maharani dojona ni munggui hinke tole ang babura bu manchina ba hin ko Maharani munggui chininya dojona ni chokata ko mane kai dojona Maharani ni mung nawoi choknani i dojona ni Maharani ni mungai chokdi i haita ko te loge chen chini tabuni Maharaja ni te bobagrani bogurani munggui i haita Hangkai je mombati dupkati songna ni kawa tam morok songna nang sajak nana mana sudah Mumbai dupkati siminda Monbai dupkati Monbai dukolam gana o ke sokdi hini hinta dukolam gana khalan ke sokdi hini hinta dokolam gana na dukolam gana o sokdi hini hinta amsuna nana ke aseng jorate nyo ge ko ang jenungan jorate sair khata ko ngata ke kong nana manje motairina mana kono din rok barok hento tong mas ni bising kono panya nang ni sawodo tini sibiratro tini thaga dini thaga na sokte mas ni bising kono pari din sawano mas ni bising kono panya nang songna ni haita ke aso borok dunia tole baksa to tamni sana borok ni no haida baksa to bisa sango baksa bisa sangya ba tini baksa bisa sai chogan khana baksa sai sawo chogan ma heke mas ni bising kono pari din sawano তবে কে যে চিনি তি প্রাসার যত নতা জিনতি প্রাসা যতন নিনি খ্রিস্টান থং নিনি আবং থং যতন বিশ্বাস খালাই সকদি হাইনি সাও মানে ওয়ানসা ব বিশ্বাস কে বড় খাইমা কাটা মতিনদা যত তি প্রাসাম সকদি নি সাও